Ngesikhatsi kufika emabutfo nalamanye emazinyane esilo lesesikhotseme, iNgwenyama Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu kube kuncane indzawo. Kubo bekukhona nelitibulo lendlovukati yesive semaZulu, Shiwe Manfombi Dlamini Zulu. Lowo-ke nguMisuzulu. Anele kuhlala phasi emazinyane nesive, yacala inkonzo. Inhliziyo yami ngithe yavele yacwila ngoLwesithathu lapho ngibona ithimba lobukhosi baseSwatini nelakwaZulu lilihla isidumbu sendlovukazi ekhaya kusuka eGoli. Sizolandela inyathelo zenu futhi. Inkosi isisize. Lizinyane sime ngaye ufunze umlandvo wendlovukazi, kwatsi Lizinyane Ntando yesizwe wafundza umlayeto wendvodzana yekucala yendlovukazi, Misuzulu. We as princes and princesses of His Majesty the King will continue to love and respect the royal queens and we have no doubt that we will unite as a family because it is our belief that united we stand, divided we fall. Lehlulekile ke kubamba tinyembeti lizinyane bukhosi bemvelo ngesikhatsi achaza ngebuhlungu lababona bakubo batali bakhe. I stand here as the youngest daughter of my mother. Right in the middle of our predicament. With our mother's illness, then I personally get admitted to hospital in full view of my ailing mother. They said it was COVID-19. Umntfwanenkhosi Guduza waseSwatini lotalwa nengwenyama yemaSwati, iNkhosi Mswati wesitsatfu kanye nendlovukati lekhotseme, ukhulumele bukhosi baseSwatini. Ndlovukazi bekangumuntu lowathobeka ekutalweni. Bomshana. Insayeya seyikibo kutsi bayishiyile labadzala iligasi sekufanele sibona bachubeke baphathe le torch bayichubele embili esiveni saZulu. Okubaluleke kakhulu ukuthi lo mlando walesizwe okhanda uhlonishwe umhlaba wonke, isizwe sihlonishwe umhlaba wonke, ungafadabali ngesikhathi sethu. Bebangawuvali-ke umlomo ngebuhle, buntfu nenhlakanipho yeNdlovukati Mantfombi. UmntakaSobhuza ubehlakaniphile emuhle kodwa ehlakaniphile futhi. Ube ngowesifazane onesizotha nobunene obukhulu. Indlovukazi njengoba ihambile nanjengoba ihambe ngendlela ezuma kangaka kodwa ishiye ibhalile ukuthi indlela ebheke phambili kufanele ihambe kanjani. Nembala umfana Bhuza kwezinde kuMasibekela sewulenivulele lakuleli waya kuboyise mkhulu. Kwahlwa emini kwakhangela mankengane. Indlovukati ke ishiye emazinyane ayo lasiphohlongo, emadvodzana lasihlanu, emadvodzakati lamatsatfu. Hamba kahle mntfwanenkhosi, Hlubulomuhle umlangeni. Bayethe!